Bonjour à tous. Alor, mo pa abitie fer mesaz video, pas lor Facebook, ni fer bann tip de piblisite. Alor, mo redir zot, sa video ki zot pou trouve la, se pa enn video pou fer piblisite, pou kritik kikenn, ou pou fer, mo pa fer parti aktielman de okenn ONG. Antan ki enn Morisien, mo pe fer mo devwar de sitwayin. Mo zis anvi montre zot, mo zis anvi donn zot enn randevou, zis montre zot video, zot kone ki zot bizin fer. Mo demann tou dimoun, pran enn touk, enn balti, pran drom ki ena kot zot, vinn donn koudme netway nou lakour, parski pa enn ti zafer ki zot pe trouve la. Alor, les mo montre zot ki nou'nn fer pandan inikman 20 minit. A de personn. Nou ramas tou balti ki nou gagne, tou touk nou gagne, nou pe gagn zis delwil. Delwil, delwil, kot sa touk la? E sa drom la, nou ranpli sa dan mwins ki 15 minit. Kouma zot trouve, li mari epe, pena delo ditou ladan. Se zis delwil, delwil, delwil. E se mem afer oba. Donk, mo pe demann tou dimoun, mo krwar inn ariv ler pou zot sort devan zot laptop, sort devan zot ordinater e vinn donn koudme netway nou laplaz, parski la, sitiasion la pou anpire. Pli nou pe netwaye, pli nou pe gagn ankor. Silvouple, pas sa mesaz la, nou pa pe badine. Se pa enn zafer pou badine, se pa le moman de kritike, apre nou ava gete kisannla an tor, me silvouple, vinn donn nou koudme. Parski noumem nou pe gagn vole delwil, nou pa kone ki pou fer ar sa. Me mo espere sa mesaz la pas ar lotorite konserne, parski zot pe netway zis kot dimoun pou trouve, e bann kwin ki inpe elwagne, kouma zot pe trouve la, bann kwin ki inpe elwagne, krwar mwa, pena personn. Pena personn. Donk, silvouple, mo kone lotorite isi pe fer zot demars, me pa zis demars zot bizin fer la. Avoy larme, avoy tou zafer. Pou zot, se nou lagon. Mersi. Sirkil sa mesaz la tou dimoun, silvouple.